мӕ зарӕг ӕрмӕстдӕр дӕуыл, хей. Уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕ алы райсом дӕр фӕлмӕн зӕрдӕимӕ, хорз зарӕгимӕ мидбылхудгӕ райдайут. Уӕлдайдӕр та ногбонты агъоммӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та уый тынг зын нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ арвитдзыстӕм иумӕ, стӕй нӕм абон цы уазджытӕ саккаг кӕндзысты, уыдонимӕ. Кӕддӕр хӕдтулгӕ диссаг уыд канд хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма сахарты дӕр. Стӕм адӕммӕ уыд фенӕн ӕфсӕн бӕх. Нӕ дуджы хӕдтулгӕмӕ мулчы цӕстӕй нал кӕсынц. Сси цардӕнцонгӕнӕн мадзал. Алы бӕстӕйӕн, дам, хӕдтулгӕ скъӕрынӕн йӕхи ӕгъдӕуттӕ ис. Раст ныхас у ӕви нӕ, зӕгъгӕ, уый базондзыстӕм нӕ уазӕгӕй. А райсом нӕм саккаг кодта Кокойты Хетӕг. Дӕ райсом хорз, Хетӕг, мидӕмӕ нӕм рахиз. Мӕнӕ ахӕм ӕрбадо. Кӕй райсомы хорзӕх уӕд. Дӕ райсом хорз. Фыццаджыдӕр нын зӕгъ дӕ райсом, куыд сымбӕлдтӕ дӕ райсомыл? Мидбыл худгӕйӕ. О, дӕ адӕймаг нӕ фыдӕлтӕй куыд загътой, дӕ райсом дам куыд сфӕрай, ӕнӕхъӕн бон дӕр афтӕ ацӕудзӕнис. Мӕ мах куысты дӕхи куы нӕ сфӕрай райсомӕрмӕ, уӕд дӕ ӕвзӕр ӕнкъарӕнтӕ уже дӕ ахуырдзаумӕ ацӕудзысты ӕмӕ йӕ уӕзт ӕгӕр уӕззау у. Зӕгъ-ма нын, Хетӕг, ды дӕ инструктор, хӕдтулгӕ скъӕрӕг инструктор. Ӕмӕ цал азы кусыс, уый дӕр ма нын зӕгъ. Мӕнӕ ног азы схӕсдзӕни дыууӕ азы. Ӕххӕст дыууӕ азы, кӕцы уже афтӕ бӕлвырд ацы куыстмӕ ме ргом раздӕхтон. Ӕмӕ раздӕр ӕндӕр дӕсныйад дын уыди? Уыдтӕн ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг таудтон, хорз дунемӕ рӕсугъд цы уыдис, уый. Фӕлӕ фӕстӕ ахъуыды кодтон, дуне аивта, цард аивта, ӕмӕ ахуыргӕнӕг кусай, уӕд кӕй байтауай, уый ортӕ кӕддӕр срӕздзӕнис. Ам та мӕнӕ бацамыдтай, уыныс ӕй, бацамыдтай, лӕвӕрд у нӕу, ӕмӕ уже афтӕмӕй вӕййы ӕнцондӕр. Мӕ уӕззаудӕр куыст у, фӕлӕ Ӕмӕ ахуыр дӕр ыл кодтай, ома цӕмӕй райдайай ахуыр кӕнын? Цӕй тыххӕй, цӕй тыххӕй афӕдзырдӕг ӕрмӕстдӕр ахуыр кодтам, цӕй тыххӕй мах кӕй зонӕм, уыдон нӕ, фӕлӕ закъон кӕй домы, раст куыд у, мӕн ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, ӕрдӕмӕ гӕсгӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ дзы ӕмӕ уыцы лыстӕг фӕзилӕнтӕ куы нӕ бамбарай, дӕхӕдӕг сыл куы нӕ арӕхсай, уӕд уый у бӕллӕх. Ӕмӕ цӕй тыххӕй уыцы бӕллӕх ма уа, радтам и фӕстӕ фӕлварӕнтӕ, Ӕмӕ уӕд нын бар радтой уже. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у Хетӕгӕй, афтӕ загътон, мӕ алы бӕстӕйӕн дӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ ис. Дӕумӕ гӕсгӕ та куыд у, алы ран дӕр хъуамӕ иухуызон скъӕрой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд нӕ ахуыр кӕнай, уӕддӕр фӕндагмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц опыт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕндӕрхуызон райдайы, фӕлӕ ды куыд зӕгъдзынӕ, куыд инструктор? Ерӕй мӕнӕн куыд гом у, афтӕмӕй фыццаджыдӕр фӕндаг иу у, закъӕттӕ иу сты. Базондзинад мӕ бакӕндзинад иу у. Фӕлӕ ма дзы ис уыцы нысан, ӕмӕ адӕймаг ӕгӕр ныфсхаст куы вӕййы, уӕд уже нӕдӕр ӕгъдаумӕ кӕсы, нӕдӕр мӕнӕ светофор кӕй хонынц, ницӕмӕ фӕкӕсы. Цӕмӕдӕр йӕ ныфс, цӕуылдӕр йӕ ӕндӕрыл йӕ ныфс вӕры. Ӕмӕ йой у тынг уӕззау хабар. Ӕндӕр афтӕмӕй ӕрмӕнӕ Советон Цӕдисы цы паддзахадтӕй тӕккӕ, уыдон иууылдӕр иу закъонмӕ гӕсгӕ цӕуӕм. Ӕмӕ йе рфӕнды фӕсауонтӕм ацу, фӕнды ам нӕхимӕ, фӕнды Уӕрӕсейы, дӕуӕй закъон иу домы. Ермӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ махӕн уӕддӕр нӕ хъахъхъӕнджытӕ мӕнӕ ГАИ кӕй хонынц, уыдон тынг фӕлмӕн кӕсынц. Сӕ фӕлмӕн цӕстӕй, уӕдӕй тӕккӕ Ставропольский край кӕнӕ Краснодарскимӕ куы бахӕццӕ уай, афтӕ мӕнӕ Адӕм куы Хетӕг, афтӕ сын ма дзурыс дӕр хӕдтулгӕ Мамма фӕлмӕн цӕстӕй кӕсут, мамма тызмӕг цӕстӕй ма ракӕсут. Абон кӕд ибар уӕд сын зӕгъдзӕн, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уый тыххӕй ма стӕм хатт бауромынц. Ерманӕн цал хатт ӕрбацыдысты, йе кӕй сахуыр кодтам, мах скъола чи ацыдысты, ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй кӕм сын зӕгъӕм бузныг, зӕгъгӕ, баурӕдтой. Ерӕй автоинспектор. Ме баурӕдтам ӕмӕ, дам, раст нӕ цӕуыс, кӕнӕ дӕ бандон раст нӕу, кӕнӕ дӕхи нӕ бабастай. Мӕ дам, ахӕм фӕлмӕн цӕстӕй нӕм ракастӕй, зӕгъгӕ, мӕ зын сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Ӕгайтма адӕм паддзахад сӕ кӕрӕдзи ӕмбарын байдыдтой. Фӕлӕ Ермоны дӕ фӕсадмӕ цыбырдзырдӕй куы зӕгъон, уӕд закъон иу у. Мах уыцы закъонмӕ цӕстӕй кӕсӕм, ӕмӕ мах куыд ӕххӕст кӕнӕм, нӕ цард дӕр йемӕ аразгӕ у. Ир, дӕхӕдӕг та цас цӕуыс хӕдтулгӕйыл? Дыууиссӕдз азы. Дыууиссӕдз азы. Дыууиссӕдз азы скъола каст куы дӕн, йӕ астӕуккаг скъола каст куы дӕн Ӕрдоны, йе уӕд сӕ куыд райстон мӕ гӕххӕттӕ дӕр ӕмӕ алы бон нӕ цыдтӕн, фӕлӕ. архайын. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, хӕдтулгӕ скъӕрынӕн курдиат хъӕуы ӕви йыл ӕрмӕстдӕр сахуыр кӕнын хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ? Йе ркӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иу ныхас ис, уӕларвӕй дам дын лӕвӕрд куы нӕ уа. Ацы хабар дӕр афтӕ у? Уӕд дам дӕ бон дӕхимӕ райсын ницы нӕу. Ӕмӕ ӕрбацӕуынц ахуырдзаутӕ, кӕцыты фӕнды тынг. Йе фӕстаг рӕстӕджы сылгоймаг, нӕ хотӕ, нӕ кӕстӕртӕ, уыдонмӕ цӕмӕ гӕсгӕ цард ӕндӕрхуызон сӕм кӕсы. Ӕмӕ сӕм тырнондзинад дӕр фылдӕр и. Цӕуылнӕ хъуамӕ адӕймаг бацамона, сахуыр ӕй кӕна, фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ Мӕнӕ мын папӕ загъта. Мӕнӕ мын мӕ гуырӕн бонмӕ машинӕ балӕвар Мӕнӕ мын ӕй адӕм феной. О, ирон адӕймаг бахатыр кӕуӕддӕр кӕмдӕр йӕ цӕст раст нӕ вӕййы. Ӕмӕ ахӕмтимӕ уже куы адӕмӕй уже куы бамбарай, дӕр цуры чи фӕнды йӕ, йе рвӕййы афтӕ ӕмӕ алы бон дӕр дын цӕудзӕнис. Бон дыууӕ сахат, ӕртӕ сахат фӕнды йӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕнӕ йӕ царды уавӕртӕ сты, кӕнӕ та йӕ батонын фӕнды. Стӕм хатт мын иу хатт иу сылгоймаг афтӕ, ӕз дам мӕ лӕгӕн бацамондзӕн, хъӕрхуыпп фысыммӕ йедтӕмӕ цыдӕртӕ дӕр зонын. Уӕдӕ махӕн та нӕ уацхӕссӕг скодта фӕлварӕнтӕ ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ мах иууылдӕр иумӕ бакӕсдзыстӕм. Алы цыппӕрӕмы дӕр Дзӕуджыхъӕуы машинӕтӕ тӕрыны скъолайы вӕййы бирӕ адӕм, ӕрбацӕуынц фӕлварӕнтӕ дӕттынмӕ. Куыд сбӕрӕг кодтам, афтӕмӕй уӕлдай зын у раттӕм фӕлварӕн, шофыр хъуамӕ йӕ зонындзинӕдтӕ кӕм равдиса, ахӕм сӕрмагонд фӕз. Афтӕ у ӕви нӕу, уый ӕртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Фӕлварӕнтӕм фыццаг хатт чи рбацӕуы, уыдонӕн куыд фӕзӕгъынц, сӕ зыр-зыр фӕцӕуы. Сӕрмагонд фӕзы сӕ раттын фӕхъӕуы фондз фӕлварӕны. Ныр уал уыцы хӕс бакӕнын хъӕуы Хуыгаты Аидӕйы. Йӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисы йӕ ахуыргӕнӕгӕн. И пошел. Катись, катись, движение старайся это делать. Хӕдтулгӕтӕ скъӕрыны скъолайы ахуыргӕнӕг нын раргом кодта ацы фӕлварӕнты сусӕгдзинӕдтӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕм алыхуызон сты, сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр афтӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ адӕймаг куы нӕ тӕрсын кӕна йӕхи, уӕд ын алцыдӕр бантысдзӕн. Дӕхицӕн нысан сывӕр ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕндзынӕ. Иуӕй-иутӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ бирӕ азты чи тӕры хӕдтулгӕ, уый хуыздӕр ратдзӕн фӕлварӕн. Фӕлӕ афтӕ нӕу. Рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд фӕндаджы закъӕттӕ бирӕ арӕхстджын шофырты ферох вӕййынц. Цалдӕр азмӕ йӕ бамбӕрстон, фыццаг хатт чи бацӕттӕ кӕны ацы фӕлварӕнмӕ, уый йӕ хуыздӕр кӕй ратты. Цалынмӕ ахуыргӕнӕгимӕ ныхас кодтам, уӕдмӕ Аидӕ дӕр йӕ фӕлварӕн радта. Ацы экзамен зын нӕ уыд. Ӕз дыууӕ мӕйы ахуыр кодтон ӕмӕ йӕ радтон. Ӕз мӕхӕдӕг бавзӕрстон ацы сӕрмагонд фӕзыл мӕ зонындзинӕдтӕ. Машинӕйыл цӕуын ӕртӕ азы, фӕлӕ мӕ цыдӕртӕ айрох ис. Кӕддӕр ацы фӕлварӕн фыццаг хаттӕй радтон, ныр та куыд уынут, афтӕмӕй ныкъкъуылымпытӕ дӕн. Куыд федтам, афтӕмӕй фӕлварӕн тынг зын нӕ разынд. Сахуыр кӕн ӕмӕ йӕ ратдзынӕ. Фӕлӕ ма машинӕтӕ чи тӕры, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног ивддзинӕдтӕ. Ӕрӕджы нын паддзахадон автоинспекци куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы сӕрмагонд фӕз фӕлварӕнтӕй 2012 азы айсдзысты. Челдыты Зӕринӕ, Козаты Зауырбег, Каталонский Юлиан, телекомпани Осетия Ирыстон. Афтӕ базыдтам, сылгоймӕгтӕ та зонынц хӕдтулгӕ скъӕрын ӕви нӕ. Сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаджы хӕдтулгӕ скъӕрыны цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис? Ис сӕ фӕзилӕнтӕ, фӕлӕ йе ӕргом куы зӕгъон, уӕд чызджытӕ чи сты, особенно мӕнӕ сӕ кармӕ чи бахызтысты, уже бинонтӕ чи уже уӕз цардуӕз кӕуыл зындӕр ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, уыдонӕн тынг ӕнцон у кусын. Ӕз мӕхицӕн нӕ, ӕз ӕй дыууӕ азы мидӕг афтӕ мӕхицӕн снысан кодтон, ӕмӕ 15 ӕмӕ 20 азӕй чи бахизы, кӕнӕ авд ӕмӕ 20 азӕй суанг уже мӕнӕ 15 ӕмӕ 22 азмӕ чи фӕхӕццӕ вӕййы, уыдонӕй адджындӕр кусын. Ӕргом дын зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ уже уый ӕмбары, тӕккӕ исты дзӕгъӕл ми куы акӕнон фӕндагыл, исты къулбадӕг митӕ, кӕнӕ раст куы нӕ бамбарон, кӕнӕ раст мӕ туджы куы ацӕуа, уыдонӕн мӕ бирӕ дзурын Бӕрнондзинад ӕм фылдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Тырнондзинад дӕр ӕм. Ноджы ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ уый уже царды мидӕг зӕрдӕ федта. Уый уже зоны, гыццыл цъӕрӕмыхст мӕ 10 000 ӕрвӕрдта. Зоны йӕ бакусын сӕ хъӕуы Мӕнӕ фыдӕлтӕ бруты молы дӕр дын нал баххуыс кӕндзӕн, куы бахсхъиуай, уӕд. Фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕ, уыдон та цӕмӕдӕр гӕсгӕ гӕр ныфсхаст сты. Йе фыд йӕ фырты ахуыр кӕнын куы байдайы, уӕд ӕй бонмӕ дыууӕ бонмӕ нӕ ахуыр кӕны. Йер махӕн вӕййы дыууӕ мӕйы. Ну, хуымӕтӕджы райсом дыууӕ мӕйы. Ӕмӕ уыцы дыууӕ мӕйы астӕу мидӕг уӕззау зондхӕц чи у, уыдонимӕ дӕр ӕнцон кусӕн у. Уый тыххӕй мӕ дӕ хынцфарста кӕны. Ӕмӕ уый та цӕмӕн у, уый та куыд у, мӕ афтӕ куы ахӕссон, уӕд цы уыдзӕнис? Ноджы ныртӕккӕ дӕ хӕдтулгӕ рӕгъзӕтӕ систы. Зӕронд уагъд чи сты, уыдон цас фылдӕр газыл ахӕцай, уас цӕудзӕни. Ерманы фӕстагмӕ чи сты, уыдон та гыццылдӕр бавнӕлдтай, кӕнӕ тормозыл, кӕнӕ газыл, ӕмӕ уже машинӕ йӕ бынаты зынгыл кӕны. Ӕмӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ сылгоймӕгтӕ фӕсте баззадысты. Мӕ бон афтӕ нӕ зӕгъын нӕу, мӕ чызджытӕн лӕвӕрд нӕу. Нӕ. Алцыдӕр аразгӕ у дӕ туджы цы уый. Дӕхицӕн кӕстӕртӕ ис, кӕннод дын бинойнаг ис, ӕмӕ уыдон скъӕрынц хӕдтулгӕ? Чызг мӕ лӕппу рагӕрынмӕ цӕуы. Чызгӕн бацамыдтон, йӕ бинойнаг дӕр ис ӕм, фӕлӕ... Ӕмӕ дын зын нӕ уыди амонын хиуӕттӕн? Нӕ? Нӕ. Йӕ рахицӕн уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕнӕ дам дохтыр куы фӕрынчын вӕййы, дам иннӕ дохтыр бакӕнынц. Стӕй афтӕ бакодтон, мӕ сӕ скъоламтӕм радта. Уадз-ма сӕ ӕндӕр адӕймаг сахуыр кӕна. Ер ӕргом зӕгъын кӕнӕ телевизормӕ кӕстӕн, мӕ бон ӕргом зӕгъын у, лӕг йӕ усы ма ахуыр кӕнӕд. Даже хъӕбул йӕ мады, даже ӕфсымӕр хойы, цӕмӕ, уый тыххӕй мӕ нӕлгоймагмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕхӕдӕг цас зоны, чызг йӕ сӕры бады. Мемӕ афтӕ фӕкӕсы, ӕз цы зонын, ерӕй нӕ уыныс дзыхъхъы кӕдӕм цӕуыс? Дзыхъ дӕр, стъол дӕр, цыфӕнды. Мӕнӕ магнит куы фӕзӕгъынц, афтӕ сӕ фелвасы. Мӕнӕ мӕгуыр уаллоны ды калмдзым куыд фӕцӕйцӕуа. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бацамонын уый у, фӕлӕ хъуамӕ ды банкъарай. Йе инструкторӕн йӕ куыстмӕ амондджын инструктор йой вӕййы, кӕцы йӕ уыны, фӕрӕдыди ма йӕм цур. Фӕлварӕнтӕ уадз. Кӕд абон нӕу, уӕд та ӕрдӕбон куыд загътон, иннӕрдӕм бакӕс ӕмӕ йӕ бауадз ӕмӕ сцин кӕна. Хибарӕй бауадз. Гыццылӕй бауадз. Ӕмӕ Хетӕг, афтӕ дӕр вӕййы мӕ бирӕтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хигъдауӕй сахуыр вӕййынц. Тӕрынмӕ уым ис ахӕм, ома хигъдауӕй чи сахуыр, уый Ӕнӕмӕнг у афтӕ мӕ ӕвзӕр скъӕрдзӕн ӕви йӕ бон у мӕ хорз скъӕра? Нӕ, нӕ, бирӕты федтон. Йе уыдис йӕ цыбыр рӕстӕджы мӕм цалдӕр лӕппуйы ӕрбацыдысты, кӕцытӕ арӕзтысты. Даже ма сусӕгдзинад байгом кӕндзынӕн, фӕндыди сӕ таксимӕ бацӕуын. Мӕ фӕхӕрам сты. Хицау, дам, афтӕ гӕххӕттӕм куы нӕ уыд, цавӕр, куыддӕр райсом кусынмӕ. Гъемӕ сӕттӕм хъазт куыд фӕзӕгъынц, ӕрбадзысты, дам, сахуыр уон. Мӕ зӕн раст бакодтат. Абон уа райсом уӕддӕр дӕ бауромдзысты. Цӕмӕ дӕхимӕ цы хӕс исыс? Германы йӕхӕдӕг чи сахуыр вӕййы, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, сӕхимӕ ныфсхаст вӕййынц. Ӕмӕ уже мӕнӕ ӕгъдаумӕ нал кӕсынц. Нал сӕ Закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ ӕмӕ афтӕ багӕпп лас, ӕмӕ афтӕ акӕ, табуафси акӕ, фӕлӕ дӕхи машинӕ мӕ тагъд быдыры. Искӕдӕм сафын дӕумӕ нӕ кӕсы. Афтӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон ноджы ма ныййарджытӕ дӕр, бинонтӕ дӕр бирӕт кӕнӕ хистӕртӕ куы дӕ бацамоной, цы зондимӕ рарвыстай. Ӕрвӕйы афтӕ, ӕмӕ уже фӕлварӕнтӕ куы вӕййӕм ахуыры кӕронмӕ, уӕд сӕм фӕкӕсӕм. Ӕмӕ мӕнӕ цыма фыццаг, мӕнӕрдӕбон фыццаг хатт адӕймаг студимӕ куы рбацӕуы, уӕд йӕхи куыд акӕлы. Ам дӕр афтӕ нал зонынц, галиу, рахиз, мӕ та сын фӕзӕгъӕм, ма тыхс, сбад ӕмӕ дӕу дӕхицӕн удынцой скӕ, ма мын ӕй амон, зоныс, нӕ зоныс, ӕз ӕй уже зонын. Ӕмӕ сӕ раст куы бацамонай, табуафси, уӕд уже фӕлварӕнтӕ дӕр ӕнцондӕр вӕййынц, уже дамгъӕтӕ дӕр ӕнцондӕр вӕййынц. Мермӕнӕ нӕхимӕ горӕты афтӕ куы акӕсай, бирӕтӕ, бирӕтӕ, Ермӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, афтӕ зӕгъӕм, дӕсмӕ ссӕдз азы кӕмӕн ӕма бахӕццӕ лӕппутӕй, ӕнӕ раст фӕлмӕн куыд зӕгъон, ӕнӕгъдау дӕ куыд у, сӕ кӕрӕдзиимӕ ерыс кӕнынц, уымӕ дзы ис бынӕттӕ, ацӕут уым ерыс кӕнут. Фӕлӕ уӕлон дӕм йӕхи калмы баст ӕмӕ тӕккӕ астӕу атыдта. Хердомӕ исчи куы бакӕса ды йе скъорыс иу къухӕй кӕнӕ иу ӕнгуылдзӕй, ӕмӕ ӕнарӕхст чи у, фыццаг дыууӕ азы, цӕмӕ гӕсгӕ паддзахад рауагъта закъон, фӕсте бакӕ авгыл, восклицательный знак, мӕ дӕ иннӕтӕ дӕр хъахъхъӕндзысты, мӕ дӕр дӕхи хъахъхъӕ. Сӕ хъустӕм дардзысты иннӕ Афтӕ ма чи зӕгъӕд, мӕ мӕнӕ иууылдӕр раст нӕ цӕуынц, кӕнӕ фӕндагон ӕгъдауыл бирӕ дзурынц. Ӕмӕ бирӕ дзурын хъӕуы ноджыдӕр. Уый тыххӕй мын ныртӕккӕ цыфӕнды скъоламӕ ма бацу, цыфӕнды садикмӕ ма бацу, уже дзы городки вот афтӕ кӕй фӕхонынц, куыд цӕуын хъӕуы, галиуыздӕм ма кӕс, рахиздӕм ма кӕс, тынг-тынг. Ӕмӕ Ерманы цы скъолаты зонын, мӕнӕ мӕхимӕ иу куыст чи кӕнынц, уыдон дӕр арӕхсынц, фӕнды сӕ. Фӕлӕ цы миниуӕгимӕ ӕрбацыдтӕ, цы дӕ фӕнды, ӕрмӕстдӕр дӕ бон куыд бафӕрсай, сахуыр кодтай ӕмӕ мӕнӕ ацыдтӕ, афтӕ нӕу. Дыууӕ азы хъуамӕ дӕ машинӕйыл йӕ авгыл йӕ ныхыл хъуамӕ уа дамгъӕ, нырма йӕ тӕккӕ райдианыл дӕ. Ма Дыууӕ азы дӕргъы хъуамӕ уа? Дыууӕ азы хъуамӕ уо, закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕргом ныхас дам къӕм нӕй. Бирӕтӕ вӕййынц ӕмӕ сбадти, ӕркусын кодта, ӕрнӕрыди, уӕд уже иууылдӕр ферох вӕййы. Сывӕллон, зӕронд ус, чидӕр не рхъуыды кодта ӕмӕ смӕсты вӕййынц. Маст адӕймаг машинӕйы мидӕг уый у фыдбылыз. Бамбӕрстон дӕ, мӕсты кӕнын не мбӕлы. Не мбӕлы. Фӕлтау рахиз, мӕ дӕ хуыссӕг куыд ӕрцахсы, рахиз, арауай-бай кӕд дӕхи уазал доны Дӕ маст ӕрцӕуӕд. Ӕруадз дӕ маст. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Хуыцауы ныхас куыд зӕгъы, адӕймаджы маст гӕрдам Хуыцауы рӕстдзинад нӕ амоны. Херям дӕр афтӕ у. Бауром дӕхи, нӕ фыдӕлтӕй куыд загътой, дӕ галиу къухӕй дӕ рахизыл ныххӕц. Цӕмӕн маст кӕныс? Ды тӕккӕ маст кодтай ӕмӕ дӕм дӕ къах нал бакоммӕ кастис. Мӕнӕ Хуыцау иууылдӕр фыдбылызӕй бахъахъхъӕнӕд, ницӕмӕн нӕ хъӕуы. Ир, мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз уыдзӕн ныртӕккӕ мах нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм ды куыд амонӕг, куы зӕгъай, се ппӕтӕй ахсджиагдӕр рӕдыдтытӕ цы скӕнынц, мӕ уыдон кӕнын нӕ хъӕуы. Арӕхдӕр цы феныс фӕндагыл, кӕннод мӕнӕ дӕм чи рбацӕуы ахуыр кӕнынмӕ уыдонӕн? Фыццаджыдӕр, уже куы рбадай машинӕйыл, ӕмӕ куы ркусын кӕнай, уӕд-иу дӕ Хуыцауы хайы ном ссар. Уый дӕ куы нӕ бахъахъхъӕна, ничи дӕ бахъахъхъӕндзӕнис, уый фыццаджыдӕр. Ӕмӕ бамбарай, цы уӕздыл вӕрд и, уый. Дӕхи нӕ бабастай бӕттӕнӕй, уый афтӕ карз диссаг нӕу. Фӕлӕ дыл дӕ сӕр куы нӕ уӕз кӕна, ӕмӕ кӕдӕм цӕуыс ӕмӕ куыд цӕуыс, цы ранмӕ цӕуыс, ӕмӕ тӕккӕ цадӕм астӕу уыдзынӕ, уый стыр бар у, уый стыр хӕс у. Ӕмӕ дзы ӕппӕты уӕззаудӕр уый вӕййы, ӕмӕ адӕймаг уже йӕхӕдӕг куы рацӕуы, йе рмах ӕй рауагътам, йӕхӕдӕг йӕхи машинӕ ӕркусын кодта, райсомӕй раздис, кӕдӕм тагъд кӕныс? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕммӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ сбадтӕн ӕмӕ кӕд раздӕр сахатмӕ хӕццӕ кодтон, уӕд 15 минутмӕ багӕпп ласдзынӕн. Уау, нӕ хъӕуы, фӕлтау иу сахат фӕлтау дӕрдтыл фӕцу мӕ хӕдзары сӕрӕй. Фемӕ растдӕр дзы ницы и. Ӕмӕ ӕппӕты карздӕр уый вӕййы, адӕймаг тагъд кӕнын байдайы. Ӕмӕ тагъд кӕнын куы байдайы, уӕд уже нал фембары, кӕмдӕр сырх сырд ис, кӕмдӕр та цъӕх фӕстӕ бур судзӕн ӕмӕ сонтӕй сырх ссудздзӕн ис. Нал сӕ фӕхатынц. Нӕ горӕты мидӕг хъыгдзинадмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цъӕхӕй бури фӕстӕ сӕр куы судза, тынг цыбыр рӕстӕг дзы и. Ӕмӕ адӕммӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ кӕсы, цалынмӕ цъӕх фӕтӕпп кӕны, уӕдмӕ багӕпп ласта. Ма гӕпп кӕ, бауром. Фӕлтау ӕнӕнизӕй бахӕццӕ у ӕмӕ кӕй ласыс, фарнимӕ дӕ хӕдзармӕ сӕмбӕл. Арс дӕр ма сахуыр кӕнынц. Арс дӕр ма сахуыр кӕнынц хӕдтулгыл цӕуын, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды сӕ тыххӕй нӕ телевизион уынонмӕ чи кӕсы, банкъарой йӕ. Тынг ӕнцойӕ адон, фӕлӕ дзы уӕз дӕр бирӕ и. Намыс дӕр дзы бирӕ и ӕмӕ сын Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, цӕй тыххӕй райсомӕй-иу куыд ацӕуынц, фӕстӕмӕ дӕр-иу сӕ хӕдзармӕ ӕнӕниз нымӕстӕн фыдбылызӕй куыд ӕрбахӕццӕ уой, Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд. Афтӕ рӕсугъд арфӕтыл мах рекламӕмӕ уал рахизӕм. Стыр бузныг дын зӕгъын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, нӕ райсом кӕй барӕсугъд кодтай. Махмӕ та рекламӕ. Сылгоймагӕн, дам, йӕ дзыкку даргъ, йӕ зонд цыбыр, афтӕ дзырдтой фыдӕлтӕм. Ӕхсӕнадӕн хицауиуӕг кодтой нӕлгоймӕгтӕ. Фӕлӕ ныры дуджы уыцы хабӕрттӕ ивын райдыдтой. Бӕрнон бынӕтты райдыдтой кусын сылгоймӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма хӕдтулгӕты дӕр скъӕрын. Фӕлӕ та уӕддӕр афтӕ фӕзӕгъынц, сылгоймаг, дам, хӕдтулгӕ скъӕргӕйӕ гранатӕй маймулийӕ уӕлдай нӕу. Ӕз уый мӕ разы нӕ дӕн. Мӕ рубрикӕйы хъайтар ӕрыгон курдиатджын зарӕггӕнӕг хӕрзӕрӕджы сси хӕдтулгӕйы хицау. Фӕлӕ йыл ныфсджынӕй цыма цӕуы, уӕвгӕ йӕ ныртӕккӕ уӕхӕдӕг фендзыстут. Цӕй радзур нын, абон ды дӕ райсом куыд райдыдтай? Алы райсом дӕр куыд райдайыс, уый ма нын радзур махӕн. Алина, кӕцӕй дин цы райдайон, уый зонын. Ога ниххуссун хъӕбӕр ӕнафони. Косгӕ фӕккӕнун алли бон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ну, алли бон мин рауайуй, еу-еу хатт нӕхемӕ дӕр фӕуун, фал в основном ба квартирант куд фӕууй, еуей хузӕн ӕз дӕр мӕн гъуддаг дӕр еуӕти фӕууй, квартиранти хабар куд фӕууй. Ӕртӕ мӕйи дӕн за рулем ма дихи ма иронх кӕнӕд. Ницы кӕныс дӕм афтӕ сындӕггай бадзур-бадзур кӕнын ӕмӕ Генер сӕумӕй систон. Еу авдсахатти бол систон ма фиццаг сувӕллӕнтти гъуддаг ракӕнун, рацарӕвдзӕ кӕнун, хуруйнаг син ракӕнун, скъолатӕмӕ сӕ бадавун. Еу фӕсте ба уже спортзал, спортзали фӕсте ба уже мӕхе гъуддӕгтӕ, уони бабӕй сувӕллӕнттӕ скъолай райсун фӕгъгъӕуй. Уордигки ба ма уже бабӕй кустмӕ рацӕун фӕгъгъӕуй. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, зарӕггӕнджытӕ, актертӕ ма афтӕ дарддӕр цӕттӕ кӕнынц сӕхи ног азмӕ. Ерыс мах та зарӕггӕнджытӕ цавӕр ног проекттӕ, зӕгъӕм, исты цӕттӕ кӕнут ахӕм ӕви сусӕг у нырма? Алкӕддӕр мӕ фӕффӕндуй нӕуӕг ести нӕуӕг азмӕ бацӕттӕ кӕнун, фалӕ нур ба зӕгъдзӕн диней Ӕма? Нӕ зрительтӕн дӕр ӕй зӕгъдзӕнӕн, цӕттӕ кӕнӕн дигорон зар Цӕрикъати Алани хӕццӕ. Ами нӕ фӕууй Алан ӕхуӕдӕг Италий цӕруй рагӕй дӕр, фал цӕуй Уӕрӕсей бӕлӕхцул хӕссуй, нӕ райгурӕн бӕстӕ бӕлӕхцул хӕссуй, ма нӕ хъӕбӕр фӕндуй нӕ адӕмӕн балӕвар кӕнун ин рӕсугъд дигорон зар, мӕ был хъӕбӕр бархайдта. Италийы кӕм ссардтай, уый ма мын зӕгъ. Нӕхе биццеуй Алан ма дин ку зӕгъун, нур Инстаграм Инстаграмӕй ну. Алина дессаги зар райдӕдта барнӕй барнӕй. Чи йӕ зар, уый дӕр зонын. Конечно. Охан кизгай зар, охан кизга. Бонигон агоргай нӕ Цирагъи хӕццӕ. Алина Мадина дзурдта дӕр зонис. Уӕдӕ ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. О, дыгурон ӕппындӕр нӕ дзурын. Ирӕттӕ куы нӕ зонӕд, дыгурон куыд хъуамӕ сахуыр кӕнын. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. На, зарӕг рагӕй Ацы зарӕг та цас азы цӕуы ацы зарӕг? Ӕртӕ бон цӕуы. Зарджытӕ арӕх ног зарджытӕ ныффыссыс, куыд арӕх сӕ фыссыс? Алина, мама куыд кӕсуй герой зоне свой бӕсти. Хорз уӕд, нӕ? Анзма еуне финсӕнӕ мама зӕрдӕмӕ цӕудзӕй, адӕми зӕрдӕмӕ дӕр цӕудзӕнӕй, цӕмӕй мӕнӕ алли къуӕре дӕр, мӕ бон ӕй алли къуӕре дӕр пьесӕнкитӕ рауадзун. Фал адӕми зӕрдӕмӕ ка фӕццӕуа, уобӕл ба дзӕбӕх баархайун фӕгъгъӕуй, е инструменттӕбӕл дӕр ин баархайун фӕгъгъӕуй, е зар ниффинсунбӕл дӕр, удта хуарз финсӕгмӕ ин финсун фӕгъгъӕуй. Вик, мӕнӕ зарӕггӕнӕг дӕ дӕсныйад ды равзӕрстай, ну, скъола куы фӕдӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадмӕ куы бацыдтӕ, уӕд зыдтай йӕ зарӕггӕнӕг уыдзынӕ ӕви афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы дын рауад? Нӕ зудтон, Алинӕ. Заргӕ ба алкӕддӕр кӕнин, мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй, фал ахур ба юрист бос кодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй мӕ куст дӕр. Естӕг багъӕуа обращайся, багъӕуд. Истытӕ ма хъуыды кӕныс юристы куыстӕй? Ракодтон. Ӕцӕг? Мӕ зӕрдӕмӕ хабар цудӕй растин ку зӕгъон, фал удта сувӕллӕнттӕмӕ гӕсгӕ ма хеуӕтти хӕдзари райзайин ӕма куддӕр фӕййеуварсдӕр дӕн юридический гъуддӕгтӕй ма заруни куст бабӕй фӕсте райдӕдтон кӕнун, ма ибӕл нӕ фӕсмон кӕнун. Ӕма се ппӕтӕй, зӕгъӕм, хуыздӕр дӕ куысты дӕ дӕсныйад цы фылдӕр дзы цы уарзыс? Фиццагидӕр ӕй уарзун уой туххӕн, ӕма адӕми зӕрдитӕ игъӕлдзӕг ке кӕнунцӕ, уой туххӕн. Вик, ӕмӕ машинӕ хӕрзӕрӕджы райстай ӕртӕмӕй йеддӕмӕ. Ӕртӕмӕй. Нӕ мадӕ ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдтӕ ды хӕдтулгӕ цӕугӕ? Ну, берӕ гъуддӕгти генераз нӕма арӕхсун, майбол рафӕрсун дӕсни кай уӕхӕн адӕми. Ма сылгоймаг хъуамӕ йӕхи куыд дара, дӕумӕ гӕсгӕ исты раст куы нӕ кӕна ӕви афтӕ дарддӕр? Силгоймаг нӕлгоймагӕй мӕмӕ гӕсгӕ уӕлдайдӕ нӕййес, гъуама дӕ гъуддаг зонай, фиццагидӕр ку рабадай хуӕдтолгӕ болодӕй гъуама сахур кӕнай. Правила дорожного движения, куд чердӕмӕ дин цӕугӕй, ци дин кӕнгӕй, куд даргӕй дӕхе. Фал айразӕй ба гаимӕ бауорӕдта. Ма мӕ разгар уагътон, зӕгъун, цӕмӕй мӕ тагъд рауадзон, цӕмӕ сымахат хъӕбӕр райсти. Ма бӕргӕ худтон, фал дан дӕ праватӕ рахӕссайдӕ. Нӕ мын рауад. Рауад, ма загътон, хуарз. Дзӕбӕх бахудтӕ дӕумӕ гӕсгӕ тынг тынг уӕздан дзӕбӕх худт уыди. Ӕз хъӕбӕр уӕздан. Уӕздан, уӕздан. Вика ма ӕр зымӕгмӕ дӕ хӕдтулгӕ куыд бацӕттӕ кодтай, уый дӕр ма нын радзур. Цӕттӕ дын у? А цӕлхитӕ ин райивтон. Ӕз ӕз хъӕбӕр рӕвдзӕ дӕн. Еу бон дӕ хонхмӕ фӕлласдзӕнӕн. Хорз, хорз. Ин райивтон, байрӕвдзӕ кодтон масло райивтон ой дӕр. Бацархайдтай ма дзӕбӕх, цӕмӕй Ӕмӕ дӕхӕдӕг исты зоныс дӕ хӕдтулгӕйы куыд арӕзт у, цы у ӕви ӕрмӕстдӕр бацӕуыс дӕсны адӕм ӕмӕ уыдон скӕнынц. Дӕумӕ гӕсгӕ хъӕуы зонын чызгӕн цы хабӕрттӕ? Зонун сӕ гъӕуй, Алинӕ, фал сӕбӕл ӕз нӕма арӕхсун. Фал мӕхе бахур кӕнун сабургай мӕнӕ ами датчиктӕ ка нцӕ, уонӕмӕ фӕккӕсун, кӕми уони уже зонун, ма уонӕмӕ гӕсгӕ ба Сабыргай сӕ ахуыр кӕныс, нӕ? Бацӕун дӕсниад, дӕсникай гъуддӕгтӕмӕ ма уони баудта рафӕрсун, естӕбӕл мӕ зӕрдӕ фӕдздзоруй, уӕд. Фӕттӕхӕ. Ман цондӕр уотемӕй ба. Это Алина, за рулем за рулем на фал ма фарсмӕ ку бадӕ. Айда ести ргъуди кӕнӕм, куд кафтӕ. Эрфеттӕн фӕндаг дӕр цыма ӕнцондӕр цӕуы. Та кӕнӕ исты лӕппутӕ куы феной, уӕд зӕгъдзысты, ӕппындӕр нӕ зонут, мӕ кафгӕ дӕр кӕнынц. Дзӕбӕх бон у, нӕ? Хур дӕр кӕсы, стӕй ма уӕртӕ мит дӕр уары. Есӕги бон никкодта. Хӕци бон гъӕуй хонхмӕ рандон, фал мин нӕййе. Заругъ. Ма хъӕбӕлтӕ алинӕн туккӕдӕмӕ совместно кӕндзӕнӕн. Уӕртӕ мин туккӕмӕ ба багажникмӕ ку ркӕсай. Фӕндыди мӕ фӕрсын, ӕмӕ дӕ хӕдтулгӕ цӕмӕй цымыдисагдӕр у, цы дзы скӕныс, мӕнӕ цӕмӕйдӕр тӕф кӕнон, нӕй? Ам дӕр, ай дӕр сылгоймаджы федтай? Цы рӕсугъд у! Нӕ баларах, нӕ балплантӕ кодтон, сылгоймаги гъуддаг баксай. Нӕлгоймаги машинӕ. Согӕй дӕр ӕркастӕн, дзӕбӕх ӕфснайдтӕн уымӕн ӕнӕ. Ӕнӕдортӕй, ӕнӕнецӕмӕй. Ӕз мин хахӕн ӕнӕнецӕмӕй гъуддӕгтӕ уарзун, фалӕ мӕ дзаумӕттӕ ба мӕ хӕццӕ райсун. Алкӕддӕр уотӕ багажнике лӕууй мӕ ноутбук, шнуртӕ, мӕ дзабуртӕ лӕуунцӕ еуеми, мӕ туфлитӕ. Ома ныртӕккӕ мах багажник бакӕнон, тынг диссӕгтӕ фендзыстӕм. Красивая, виноватая, а мне не надо женатого, нет, нет, и золотого богатого. Красивая, виноватая, красивая, виноватая, а мне не надо женатого, нет, нет, и золотого богатого. Красивая, виноватая. Опа, все. И вот там Ӕмӕ дӕ нӕ федтой дӕр дын загътай, красивая, виноватая. Виноватая, рацӕуай ардӕм, зӕгъгӕ. Виноватая, ӕрлӕууай. Дзуапп радтай. Виноватая, документ сюда. Алина, мама дессаг бацеуй зонис. Инрос дигоронау дзорун, ду иронау рӕсугъд Ма уотӕ куд куд рауайуй уотӕ ма ӕз иронау дӕр дзорун зонун, куд айрагау дӕр. Ду ба нӕ зонис. Нӕ зонун, мама гӕсгӕ дигорӕттӕ иронау дзӕбӕх дзурынц. Дзурынц, о. Согӕй, фӕлӕ ирон ирон иронау чи дзуры, уымӕн дыгуронау дзурын нӕ Цӕмӕн? Ӕз дӕр не мбарын, Алина, бамбарын мӕнӕ. Нӕ мбарын мӕнӕ Фӕхъуыды кӕнын. Ну, зӕгъӕм, цыдӕр ныхӕстӕ мӕ бон у зӕгъын, фӕлӕ афтӕ цӕмӕй дзурон. Хауай ныртӕккӕ дӕ зрайахуыр кӕндзӕнӕн. Аци бон дессаги хорбонӕй. Аци бон дессаги хорбонӕй. Ма зӕрдӕ рахуырай. Викуля, стыр бузныг дын зӕгъын, абон махимӕ кӕй аныхас кодтай, кӕй радзырдтай мӕнӕ дӕ хӕдтулгӕйы тыххӕй, куыд ыл тыхсыс, куыд ыл архайыс, уый. Дӕ райсом хорз уӕд, стӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ райсом хорз уӕд. Ма Алина, ӕз ба Инстаграме фӕккосун. Уый зонын. Хуыздӕр фелвасӕн. Берӕ уарзын хӕлгъуыд. Уӕдӕ иу иу сиса. Ду иу фарсӕй сессын. Ага. Мадӕмӕ. Ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Гӕнӕн нӕй ес, Алина. Кӕс-ма, кӕс ныртӕккӕ ма. Кӕсемын дӕргъцӕуӕн фӕууй офицер, кӕсун ма хӕлгъуыдтӕгтӕ гъӕуай. Ӕрмӕст мӕ ды сахуыр кӕ, афтӕ дӕсны нӕ дӕн. Зӕрондӕсткуытӕ. Дзӕбӕх, дзӕбӕх сты. Ебал дин еу бар нӕй? Иу дӕр нӕ афӕлцалдӕр. Ныртӕккӕ ба ма еу. Игъӕлдзӕг хузӕ хенӕр бафелвасӕн. Ага, исты. Федтай? Хауӕдӕ, дзӕбӕх у, Викуля, мах, мах дарддӕр ацӕуӕм, дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Мӕнӕ ай мын рафта. Федта, иууылдӕр мын афтӕ уӕхи бафтаут. Ӕз бастын, Алина. Дӕхи гъӕуай кӕнӕ, ӕма арӕхдӕр куд ӕмбӕлӕн еуот. Хуцау зӕгъӕд. Давай. Дзӕбӕх уо, Алина. 1880 азты Петербурджы цӕрджыты дисы бафтыдта ӕнахуыр хабар. Уынджы цыд поезд. Чи цӕмӕй хӕрӕг уыд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ацы диссаг адӕмӕн удӕнцойдзинад хӕсдзӕн. Афтӕ ӕрмысӕг лӕг Федор Пироцкий сарӕзта ӕмӕ фӕлвӕрдта фыццаг эксперименталон трамвай. 1885 азы Берлины ацы транспорт цӕуын райдыдта бӕрӕг рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Ныридӕгӕн адӕм ласынӕн бирӕ горӕтты трамвай сси уарзондӕр фӕрӕз. Уыдоны хсӕн нӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу дӕр. Цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ ис трамвай скъӕрыны хъуыддаджы, уый нын радзурдзӕн нӕ уазӕг Боситы Людмила. Дӕ райсом хорз, Людмила. Зӕгъ-ма, Хорз райсом дӕ райсом куыд райдыдтай абон? Мидбыл худгӕйӕ? Алкӕддӕр райсомӕй радиойы бакӕнын, нӕхи ирон цагъд, фӕндыры цагъдмӕ байхъусын, зарӕгмӕ. Ма афтӕмӕй куыстмӕ ацӕуын. Абон тынг хорз у. Абон райсомӕй дӕр. Людмила, зӕгъ-ма нын цай нӕм ацымдзынӕ? Ӕркӕнон дын иу цай. Ды та уал нын радзур, дӕ куысты цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй цас азы кусыс ды трамвайы скъӕрӕгӕй? Ӕртӕ азы скъолайы бакуыстон музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Ӕмӕ ахуыр куы кодтон, уӕд-иу арӕх трамвайы абадтӕн. Мӕ мӕм стыр диссаг кастис, йе рхъӕуӕй ссыдтӕн ӕмӕ фӕндӕгтӕ дӕр нӕ зыдтон горӕты. Мӕ-иу ӕнӕхъӕн горӕты круг скодтон ӕмӕ-иу рахызтӕн кӕм сбадтӕн, уым фӕндаг нӕ зыдтон мӕ зӕн кӕд афтӕмӕй базонин. Кӕд бахӕццӕ Ӕмӕ иу кастӕн водительтӕм, сылгоймӕгтӕм особенно уыдонмӕ куыддӕр тынгдӕр ед кодтой ӕмӕ зӕгъын, цыма куыд кусынц, уӕддӕр зӕгъын, горӕты цӕугӕйӕ кӕм дзы машинӕйы, кӕм цы сылгоймӕгты кӕй куыстой, уый мӕ тынгдӕр ед кодта. Ӕмӕ ӕртӕ скъолайы бакуыстон. Уый цавӕр цавӕр? Музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй сахуыр кодтон. Аивадуарзаг адӕймаг нӕм ӕрбацыд. Ӕмӕ ӕртӕ куы бакуыстон, уыцы рӕстӕджы мызд гыццыл уыди, куыдӕй ӕргомӕй куы зӕгъӕм, уӕд. Цӕмӕ гӕсгӕ ныууагътон ме скъолайы куыст. Мӕ зӕгъын, хер, афтӕ ма дыууӕ сом истон ма. Зӕгъын, цы куыстмӕ газеты бакастӕн, трамвайный курсытӕм исынц, ӕхсӕз мӕй ахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ мӕ мӕ зӕрдӕ ӕхсайдта уыцырдӕм. Алкӕй бон нӕу трамвайы кусын. Цӕуылнӕ уый дӕр нын зӕгъ, цӕуылнӕ? Алчи шофер нӕ вӕййы, чи дохтыр вӕййы, чи ахуыргӕнӕг, чи та Уый дӕр, ома дын Хуыцауӕй ратдзӕн ӕви нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ уый дӕр, ардӕм дӕр хъуамӕ уарзай, цӕмӕй адӕймаг куы рбахиза, уӕд йӕ зӕрӕдтӕ ӕрбацӕйхизынц, мӕ ӕрӕгмӕ хизынц, мӕ бахатыр кӕ, мӕ бон тагъд схизын нӕу, мӕ ницы кӕны вӕййы афтӕ дӕр. Алчидӕр зӕронд кӕны, бахъӕлдзӕг вӕййынц. Афтӕ сӕм куы сдзурай, уӕд Дӕхи куы ныхъхъуынджын кӕнай пассажирмӕ, уӕд, конечно, уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕ ӕндӕрхуызон. Цал азы кусой дӕр ма мын зӕгъ? 16 ӕмӕ 20 азы. Федтай? Скъӕрын трамвай. Мадам никуыди афтӕ ахӕм хъуыды ныууадзон ӕй мӕ бон нал у. Ныууагътон ӕй 50 летмӕ куы сӕххӕст, уӕд пенсимӕ рацӕуӕм мах, льготный пенсимӕ. Ӕмӕ мӕ бинойнаг ӕмӕ мӕ лӕппутӕ куыстой ӕмӕ сын афтӕ зӕгъын, ӕз нал кусын, бафӕлладтӕн кусынӕй. Мӕ дыууӕ мӕй фӕбадтӕн хӕдзары. Фыццаг мӕй улӕфыдтӕн, стӕй уӕд рудзынгӕй трамвайтӕ хъахъхъӕнын байдтон. Ӕмӕ мын мӕ бинойнаг афтӕ зӕгъы, цы зӕгъыс, кусын дӕ куы нал фӕндыд, уӕд ныр трамвайтӕ цы хъахъхъӕныс рудзынгӕй? Мӕ йын афтӕ зӕгъын, мӕн бон хӕдзары бадын нӕу. Фӕстӕмӕ кусынмӕ цӕуын. Искуы ды хӕдтулгӕ скъӕрдтай? Машинӕйыл ома? Машинӕйыл, ну, мӕ бинойнагимӕ иу цалдӕр хатт афтӕ, фӕлӕ трамвайыл ӕнцондӕр цӕуын, уымӕн ӕмӕ уӕлиау бадыс. Адӕммӕ кӕсыс уӕле. Ахиздзынӕ. Машинӕйыл та зын у ӕртӕккӕ. Горӕты ӕртӕккӕ айбӕрц машинӕтӕ ис. Мин фарастӕ ӕстай ӕртыккӕгӕм аз ӕрбацыдтӕн мӕ уӕд ацы машинӕтӕн сӕ иу сӕдӕймаг хай дӕр нӕ уыди горӕты. Ныртӕккӕ зын кусӕн сси. Фӕлӕ адӕймаг сахуыр вӕййы ӕмӕ йӕ куыст куы уарза, уӕд зындӕр у раздӕр, раздӕры рӕстӕгӕй. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг йӕ куыст уарзы мӕ кусы. Ӕмӕ се ппӕтӕй ӕргондӕр. скъӕрӕг цас азы йыл цӕуы, зӕгъӕм? 20 азӕй раздӕр нӕ исынц, трамваймӕ ахуыр кӕнынмӕ ныртӕккӕ ахуыр дӕр нӕ кӕнынц, курсытӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ равгӕ нӕй, кӕм сахуыр кӕной, уый нӕй. Ӕмӕ зӕронд кусджытӕ кусынц, уый размӕ чи фӕци, уыдон раздӕр нӕ мӕнӕ профтехучилище ахуыр кодта ӕмӕ ныр та уыцы училище сӕхгӕдтой. Ӕмӕ сын лицензи нӕй ныртӕккӕ нӕ ахуыр кӕнынц водительтыл. Людмила, махмӕ ис ӕрмӕг. Хӕрз ӕрыгон лӕппу 14 азы йыл цӕуы сӕры заманхъулы ӕмӕ скодта цыдӕр ӕнахуыр хӕдтулгӕгъуыз. Ӕмӕ йӕм ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм, фӕстӕдӕр та аныхас кӕндзыстӕм. Хъуыдаккаты Давидыл цӕуы 14 азы. Куыд фӕзӕгъынц, йӕ лӕджы кары нӕма бацыд, фӕлӕ цы хъуыддӕгтӕ аразы, уыдон раст стыр лӕджы аккаг сты. Давиды ахуырӕй ӕмӕ хӕдзары куыстытӕй куы равдӕлы, уӕд йӕ фыды кусӕнгӕрзтӕм йӕ ных саразы. Зӕгъӕм, хӕдтулгӕ уал ӕрӕмбырд кодта. Ӕхойна баги ахӕм гыццыл машинӕ, кӕцы ис ауайӕн куыд зылын фӕндӕгтыл, куыд ӕмраст фӕндагыл, афтӕ. Ӕмӕ стылдӕртӕ вӕййынц мӕ федтон сӕ телевизоры, фӕлӕ мӕ бафӕнди мӕхи сӕмбырд кӕнын, цӕмӕй къаддӕр уа мӕ хуыздӕр. Лӕппу нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йын хӕдтулгӕ аразынӕн ӕххуыс кодтой ӕнӕхъӕн сыхӕй. Чи йӕм-иу цӕмӕй фӕкаст, чи цӕмӕй. Гыццыл машинӕ сарӕзтон гыццыл детский сывӕллоны коляскӕ, стӕй велосипеды запчастимӕ бензопилайы моторӕй. Йӕ руль конд ӕрцыди велосипеды раззаг хайы, стӕй йӕ редуктор цыди конд велосипеды скоростной фӕстаг цалх шестеренкӕтӕй. Хӕдзары хицау нын куыд загъта, афтӕмӕй йӕ фырт къухӕй рӕвдз хуымӕтӕг нӕ рауад. Нӕлгоймаг йӕхӕдӕг дӕр машинӕтимӕ фӕархайы, ӕмӕ-иу ӕм йӕ фырт чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ цӕст дардта. Мидӕмӕ батӕрын йӕхӕдӕг вӕййы бӕллӕх. Мӕнӕм рацу бахӕры. Уже нафон уацмӕ дӕхи ныхсмӕ дӕ уростӕ скӕ. Мӕ ходы уоцы афон ме фӕбадти, мӕ дыууадӕс сахатмӕ та йӕ уростӕ фӕкӕны, афтӕмӕй. Мӕнӕн иу дзырдта, пауз, хо мӕ аварит кӕнын хъӕуы, мӕ аварит кӕнын хъӕуы. Уадз мӕ джан хомӕй ницы рауайдзӕн уӕддӕр. Ме уӕддӕр нӕ ныууагъта, йӕхӕдӕг ӕй йӕхи амӕлттӕй сарӕзта. Лӕппу ныридӕгӕн ахӕм хъӕппӕрисджын кӕй у, уый йын йӕ арӕхстдзинӕдтӕ кӕндзӕн ноджы фылдӕр. Къуыри иу хатт та ма фӕцӕуы радиотехникон курсытӕм Дзӕуджыхъӕумӕ. Давиды зӕрды ма бирӕ бӕллицтӕ ис. Сӕ иу ныр дӕр дисы фтауы. Ног хӕдтулгӕ та хъуамӕ сараза. Ӕрмӕст хуымӕтӕг нӕ уыдзӕн ацы хатт, кусдзӕн электрон тыхӕй. Челдыты Зӕринӕ, Козаты Зауырбег, Каталонский Юлиан, телекомпани Осетия-Ирыстон. Ахӕм цымыдисаг лӕппуимӕ базонгӕ стӕм мах, нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ демӕ Людмила. Ацы аз Влад трамвайыл сыххӕсти 115 азы. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтат, уый дӕр ма мын радзур. Исты цымыдисаг хабӕрттӕ уыди? Стыр бӕрӕгбӕттӕ нӕм нӕ уыди мадзӕлттӕ, фӕлӕ йӕ кӕрӕдзи мидӕг нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Людмила, ахӕм бар нӕм ис, ӕмӕ ныр райсом иумӕ райдыдтам абон. Стӕй дӕ телеуынадмӕ кӕсдӕ ӕмӕ дын кӕд фӕнды, уӕд исты арфӕтӕ абон зӕгъ дӕ уарзон адӕмӕн, стӕй Ирыстоны цӕрджытӕн. Мӕнӕ уырдӕм кӕсгӕйӕ. Ирыстоны цӕрджытӕн мӕ бон зӕгъын у, уыимӕ трамвайтӕ хъахъхъӕнут, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ма пырхытӕ кӕной, ма фыссой. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ног трамвай балхӕнынӕн бирӕ миллионтӕ хъӕуы, мах республикӕйы бӕрц фӕрӕзтӕ нӕй. Мӕ хъахъхъӕнын хъӕуы, цы нӕм и, уый. Нӕ кусджытӕн та зӕгъдзынӕн, ӕнӕфыдбылыз куыст куыд кӕной, ӕнӕмаст, ӕрмӕст ӕрмӕст хорз фӕндӕгтыл куыд цӕуой, хорз фӕндӕгтыл. Мӕ сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ куыд райа, уый мӕ бон зӕгъын. Афтӕ нӕ райсом мах кӕронмӕ хӕццӕ кӕны стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Табуафси, махӕн дӕр бузныг. Уӕ райсом куыд райдайат, афтӕ уӕ бон дӕр ацӕудзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ та абон райдыдтам фӕлмӕн зӕрдӕйы уагимӕ. Зӕгъон уын, нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хӕрз райсом тӕу кӕнӕд.